Абон сгуыхт журналист Хуриты Гивийы номыл Цъинагар астӕуккаг скъола банысан кодта йӕ 90 азы юбилей. Уӕдӕй нырмӕ скъола каст фесты бирӕнымӕц ахуырдзаутӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты хицауады сӕрдар Джусойты Константин, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан ӕмӕ ӕндӕр цытджын уазджытӕ. Афтӕ ма скъолайы рауагъдонтӕ. Уыдоныл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Скъолайы директор Гуссойты Ласко уазджытӕн радзырдта ахуыргӕнӕндоны цымыдисон истори. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалаты Муртаз банысан кодта, абоны скъолайы арӕзт кӕй ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ ахуырӕн ӕмӕ бузныг загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн сӕ хъусдарды тыххӕй. Президенттӕ дӕр уӕхицӕй дӕр уыдис поручение Цъинагуры планы история планы бахастон Цъинагуры скъолайӕн хъуамӕ не сарӕзтам нӕмод дыууӕ этапыл. Фыццаг этап уыдис фарон мӕнӕ Северное крыло отопление мӕнӕ иуылдӕр хай нӕ ӕвӕрыст, мӕнӕ отопление фарон сӕвӕрдтам ацы крыло, ацы азы планы та бахастам иннӕ крыло фендзыстӕм ӕй дыккаг уӕладзыгыл дӕр арӕзт ӕрцыдис. Ӕмӕ коридор нын нӕ уыдис планы, фӕлӕ уый дӕр сын загътон, цӕмӕй йӕ бахӕсс, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ хъарм къласӕй уазал коридормӕ рахизой, уӕд уже мӕ уый дӕр нӕхи сэкономленных средств тоже поставили. Но, к сожалению, мы пока не успели коридоры подкрасить, но будет планировать, чтобы школа полностью соответствовала современным стандартам и ремонт всех оставшихся помещений, а осталось одно помещение у нас и коридоры. В этом году, в 26 году мы внесем, и в 26 году, в конце 26 года школа полностью будет отремонтирована. Это очень важно сделать. Мӕнӕ условия дӕр куы нӕ уӕд уый махӕн непростительно. Что, конечно, ошибся. Фидӕнмӕ уже полностью вставим. Актон залы арфӕйы ныхӕстимӕ раныхас кодта скъолайы директор Гуссойты Ласко. Банысан кодта ацы нысаниуӕгджын боны вазыгджындзинад. Июни фарасӕм ӕртын фӕндзӕм азы ӕрцыдис конд цыбыртӕн йӕ истори радзурдзынӕн. 45-ӕм азы райрӕзт ӕрцыдис куыд астӕуккаг скъола. Нӕ абонӕгтӕ кӕны йӕ куыст. Чидӕриддӕр дзы куыста, чидӕриддӕр дзы кусы абон, ахуыр дзы кодта, абон дӕр дарддӕр кӕны йӕ ахуыр. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ дарддӕр дӕр кусдзысты мӕ ахуыр кӕндзысты мӕнӕ не скъолайы уыцы адӕм, уыцы фӕсивӕды цӕрӕн бирӕ. Президенты номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ скъолайӕн йӕ номӕй балӕвар кодта сӕрмагонд компьютерон техникӕ. Президент сегодня должен был присутствовать на этом мероприятии, но он не смог. По его поручению я бы хотел, конечно, поздравить Абоны боны хорзӕхӕй. Всех хочу поздравить с сегодняшним юбилеем, всех преподавателей, учеников, выпускников, многие достойные люди нашей Родины, выпускники этой школы. От всей души вас поздравляю. Джусойты Константин раарфӕ кодта педколлектив ӕмӕ рауагъдонтӕн ӕмӕ президенты указмӕ гӕсгӕ схорзӕхджын кодта скъолайы къорд ахуыргӕнӕджы. Бирӕ азты дӕргъы скъолайӕн кӕй лӕггад кӕнынц, уый тыххӕй. Наградить медалью во знаменование 35-летия Республики Южная Осетия Печенова Нугзара Ясоновича, учителя физики. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ скъолайӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Кады грамотӕ. Указ президента Республики Южная Осетия. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия государственную образовательную организацию Цинагарская общеобразовательная школа имени Хуриева Гиви Георгиевича. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан дӕр банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕм цӕуын кӕддӕриддӕр ӕхсызгон кӕй вӕййы ӕмӕ банысан кодта сӕ ахсджиагдзинад. Афтӕ ма загъта, хъыг ын кӕй у, раздӕр ма баргӕйӕ ныр скъолайы ахуырдзауты нымӕц бирӕ къаддӕр кӕй у, уый. Диссаджы рӕсугъд бӕрӕгбон у, 90 азы сӕххӕст ис Цъинагары астӕуккаг скъолайы. Ӕмӕ мӕ уырны, мӕ мӕнӕ нӕ министр образования куыд загъта, афтӕ цыдӕр рӕстӕг расӕвджын ис мӕ та фӕстӕмӕ скъола байзӕвджын ис сывӕллӕттӕй мӕ алы бӕрӕгбонмӕ сӕвджыстӕм мӕ нысан кӕнджыстӕм ноджы хъӕлдзӕгӕй дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз ныфс бавӕрдта, скъола нӕ бон кӕй уыдзӕн нырма бирӕ азты дӕргъы йӕ юбилейтӕ нысан кӕнын ӕмӕ кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта Цъинагары скъолайы ахуыргӕнджыты. 90 лет – это почти целый век. И за это время в этой школе выпустились несколько тысяч выпускников, которые заняли достойно свое место в становлении Не то что Юго-Осетинской тогда еще автономной области, Республики Южная Осетия, но и в масштабах всей страны, всего Советского Союза. Стыр бузныг и спасибо организаторам этого мероприятия. Это, правда, поистине грандиозное мероприятие. Республикӕйы ахуырады министр Лолаты Аслан дӕр иу къорд ахуыргӕнӕджы схорзӕхджын кодта кады грамматӕтӕй ӕмӕ зӕрдиаг арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы коллективӕн. Республикӕйы сгуыхт журналист Хуриты Гивийы ном уагдоны историйы ахсы сӕрмагонд бынат скъолайӕн йӕ ном раттын у культурӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон цардмӕ йӕ хайбавӕрды кад. Ахуырдзаутӕн та сӕ куыст ӕмӕ сӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыддзинады дӕнцӕг. Мадзалмӕ ӕрбацыд йӕ фырт Хуриты Батрадз, паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист. Зынаргъ ӕмздӕхтытӕ, арфӕ уын кӕнын нӕ уарзон скъолайы юбилейы цытӕн. Цъинагары астӕуккаг скъола нымад цӕуы нӕ республикӕйы иуыл рагондӕр скъолатӕй сӕ иуыл. Ӕппӕт ацы рӕстӕг ам кусынц сӕ профессийыл ӕнувыд дӕсны специалисттӕ, кӕцытӕ ныхъхъомыл кӕнынц аккаг ӕмбӕстӕгты. Ӕз сӕрыстыр дӕн, скъола кӕй хӕссы мӕ фыд Хуриты Гивийы ном. Арӕх-иу ӕрымысыд йе скъола, тынг бирӕ уарзтам, ӕмӕ-иу дзырдта, куыд бирӕ ахуырдзаутӕ дзы уыдис. Уӕдӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй скъолайы ахуырдзаутӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕт ӕмӕ дзы ӕнустӕм хъуысӕд ирон ӕвзаг. Кадджын уазджыты хсӕн уыдысты зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тереты Вадим, Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварад ӕмӕ Россотрудничествойы кусджытӕ уыдон афтид къухӕй нӕ бацыдысты, скъолайӕн сарӕзтой зынаргъ лӕвӕрттӕ. Профессор Битарты Зоя скъолайы библиотекӕйӕн балӕвар кодта Абайты Васойы чиныг «Древнеиранские языки и тексты». Чиныг уагъд ӕрцыд президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Рауагъдонтӕ ӕрбацӕуын йӕ бон кӕмӕн нӕ уыд, уыдон ӕрбарвыстой видеоарфӕтӕ. Иу уысм ӕмӕ реалӕугӕ ссардтой скъолайы дзӕнӕттаг ахуыргӕнджыты ном дӕр. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.